Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Zilanza mbiena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Zilanza mbiena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Mononza mingeti mona malwe tivanganga. Manza yampa Okembo Yangi menamo Endi tusu Manza yampa Wenda kusulwe Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi mayangi matanga mami dungili wenda kuzulu oh mayangi oh mayangi oh mayangi mayangi matanga mami Kuzulu wadise okembo Tungu ya fwiluka benabo Umbanza yo Sitwala kae anipe Kuzulu wadise okembo Tungu ya fwiluka benabo Umbanza yo Sitwala kae andipe Oh wenda kuzulwe Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi Matanga Mami Una Nungili Wenda kuzulu Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi matanga mami una dungiri kusulu kwenda pakuti babonsolo ameni lunga kulusimu yavavanza mumbanza yo yanzitusu Kwenda bafundi babosono ameni lunga mulusimu nyavavanza mbanza yo yanzitusu wenda kusulwe oh mayangi oh mayangi oh mayangi mayangi Wenda kuzulu Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi mayangi matanga mami una dungiri Oh mayangi Oh mayangi Oh mayangi mayangi Wenda kusu
Lungile. Hallelujah ngina yimbila. Yimbila. Yesu yimbila. Yimbila. Hallelujah ngina yimbila. Yimbila. Yesu yimbile. Yimbile. Yimbila. Zimba zizati Kristo mukunaka Nakela Yesu Satana Mugumu Kaka Munamata Ise Yamula Yamula Nakela Yesu Satana Ngeti kiruna munati mambe vosi katambula zole yakuba mamulata kurambazadi aye unyambula gavelela ese satana wembomoka kadinge na vuvumu laka kuna mazadi aye unyambula gavelela ese satana wembomoka kadinge na vuvumu laka kuna mazalise obika bika ya kireko la kavumu pasi ya vuluswa kadi ya nivoluize lokomozo si ya lutambu aye unyamula gavelela ese satana wembomoka kadinge na vuvumu laka kuna mazadise unyamula gavelela ese satana wembomoka kadinge na vuvumu laka kuna mazadise aye unyamula gavelela ese satana wembomoka kadinge na vuvumu laka kuna mazadise. bandeko balandi Kilongo TV ya solo toza na pasi pe mawa ya kopresente reportage oyo lelo tokolela papa Eben Moleka oyo atiki biso toza bongo awa na commune na Barumbu na avenue Kindu wape sika toye na veye mortuaire ya papa Eben Moleka tokabola mawa na libota ya bandeko tokabola mawa na bandeko bakufeli toyokabola mawa na baya Florentine Sola na mapama Patricia Vita oyo to perdre action ya to perdre action ndeko ezosala pasi toza awe lona na tanki futa toko tel samno ndenge ni ve mortuaire koleka pe toko sa quelques interviews toza ba témoignages ya papa Eben Moleka oyo atiki biso e ya sola zayi muto ya bato azayi na bato to landa reportage elongo na tanki futa ambiena pasi emyangala simbeno lwazokyo mononza mingeti mona malweti vanganga sadile notangubu
ena mono nzambi ngeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mabanza mamekei mabanza menoko Alleluia Sila zambi kesi la zenoko Etisani langa koso tamudira mabuma nebuketa mabanza mamekei mabanza menoko Voilà, Nena Bail et Lambe et Bazolila. Tu reçois quelques témoignages. Na moi maman son pandi. Mbote maman. Mbote papa. Comment nani? Maman Neneti Vita. Neneti Vita. Ozande kuya papa et Benatiki biso. Ouais, nasande kunaye. Leki to yaya. Leki. Yepsepso na bozende ni na papa et Ben atiki biso. Bon, asa grand frère na biso ya liboso ene na biso. En tout cas, tout ça qui n'a très bien. Pensa ya na biso oya bande ko ba yango to bande ko yoka. Ya zala ki timide bande ko ba pena mingi te. Mais nyoso bande ko ba yango to bande ko yoka. Donc to bande ko to saye na nyoso ko loba. Ne ko to saye. Yaya Belaki, yaya effectivement yaya Belaki. Un bel lien moment. Nandenga tiki biso. Ko sa maliwani ozoki onde. Et yaki na maboko na ngamoko na makolo na ngai moko. Akufi na biso na ngai moko. Oh là là. Na ndenge tokendeki na hôpital de façon que ba réanimer ye et comment ki penza bongo te akufi na maboko na ngamoko. Vraiment beaucoup de courage maman. Merci papa Rabi. Merci beaucoup. Sekolo kumama Zambe na bombo Yanga imoteme koma yayo Olinga binama Oya tango nyoso Nanika binayo Olinga malamu Esaka bomoy Nabae baso baye panayo Zambe obolingo Zambe nama Zambe na bombo imoteme koma yayo Olinga binanga Oya tango nyoso Nanika binayo Olinga malamu Opesaka bombo Nabae baso baye panayo Zambe obolingo Zambe nanga Voilà, toza awa, tozo lela kaka papa honoré atiki biso. Bonsoir papa. Bonsoir. Comment nani? Vrai papa Jocelyn Bonyaka. Papa Jocelyn bozande ni na papa oui, azali nokorangana azali camarade ya Lomo. Bon, tant que je fréquenté bango komona ke mwana ndenge azali wana ça va tout vivre na epeza to partager ba moment moko ensemble makasi. Mais moi je le considère comme un fils. Pas Lomo azali camarade nanga. C'est un ami de très longue date. Et pendant qu'il était vivant, vous avez une indemnité. Vous avez vivre en bon terme, pas souvent vous avez sollicité par disposition, vous avez partager les moments ensemble correctement. Très bien. Vous dites hein? Honoré derrière lui, il a laissé les enfants. Ça, c'est un problème que je ne pige pas assez. Mais quand on a des camarades, il y a plus. D'accord. Qu'est-ce que vous pouvez dire à son oncle par rapport à cette disparition? C'est beaucoup de chagrin. Je regrette beaucoup parce qu'à un moment donné, on n'a pas su faire le nécessaire quand il en était question. Merci beaucoup. Ok. Merci.
Kombo nani? Kombo André. Papa André, vous en avez na papa honorati kibiso. Papa Chiagola, tout bien que Chiagola. Chiagola. OK. Voilà les amis ya bomwana to kola mon placement. Ambo? Binom do pesa ya kombo Chiagola to. Eli kombo epesa mina quartier ndenge to kola aka. Ya koli awa na kindu ngana ka bambar na kwa ka sai. Okomona to je bela musu ya na kwando to kola mon placement. Ami vraiment intime. Donc au moins temps avant la mort na avoir donc clos paquet taminga na ba premier to fana to banda kuna to beta pe minga na. Okomona to va ele mingi. OK. To kola ne vraiment makila. Exceptionnel nous parcours na ye kokola na ye zaki ndenge ni. Kokola ne omoni alaki bon kokola so po to ki ba footballeur il y a la grand gardien na biso. Comme il y a grand gardien. Voilà ba chiki na noté. Makamu ya loisir ya quartier. De to kokola. On a dit grand gardien. Comme grand gardien, grand imanier. Comme na famille manande ko ya o gam. Ah, Chiagola tiki biso. Chiagola. Barumbu to perdre, barumbu to zolela. Wana jami. Ba ja parmi ba icône ya barumbu. Ambo? Eli kombo oyo yebani makasi na barumbu. Na barumbu, c'est-à-dire ai mama Chiagola. Ambiaka ya barumbu. Atoke na milia imana. Kina niveau ba président donc imana mobimba ekotangelo ye. Voilà. Aucune renaissance parce que balonga na mona imana ba comme na renaissance, aucune renaissance même. OK, alonga ki manake renaissance. Aucune renaissance. Même. Donc balaki bato basimba ki renaissance comité ya barumbu ja bango. Wana barumbu imana barumbu ezopela bango ba. Ezopela makasi. Ba bakaka lopango yo jadi lopango ya imana. OK. Na ye na banoko ne tu ba imanye. Noko ne mki wana vandi wana mettre lobo. Les seuls oncles Vatican wana. Ah, Chiagola. Merci beaucoup. N'importe quoi ya Baxezali. Te ya Baxezali bon. Je te rends à réclamer de perdre. Ari moto to kola ki na ye. Et grand sika wana. Merci beaucoup. On a nouveau Baxezali. Et ben voilà, je pense que Bomoni va dépendre, va expliquer. Moninga na ye bakola na ye. Abi Chiagola moninga na ye. Bazena imana. Abi lupango zaki ya ba imanye. Ni koto na mwe ba mama ba fandi koto yo. Nete sona koto na mama. Bonsoir maman. Bonsoir. Kombo nani? Kombo na Mama Dilu. Mama Di bozande ni nande kwa tika biso. Toza nalandi cousine ngai Pelagie ya kana poto o famille côté ya botata na ye. OK. On nalandi ya. Apparemment yebe na oye vraiment te. En tout cas na yo kaka na mona je crois beto aka matanga moko mususu awa. Nde na ye ko comprendre que yende mutakufi. Donc na lobaki na yebi. OK. Olobini na libota na ndeko Pelagie. Na pesi bango ba mes condoléances. Nzambe ye moko apesaka ye moko pazwi bazalaka makasi. Nzambe asonga bango. Merci beaucoup. Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Tila Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena mabanza mameki mabanza menoko Alleluia Tila Nzambi kezi la zenoko Yetisani langa Koso utangudira Mambunga
mabanza mameki mabanza menoko zilazangi kesi lazenoko itisani langa koso tambudira mambunga nemuketika Gekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Gekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Wetisola nzila iu nasadila tilanza Vivo ya sana Wetisola nzila Iu nasadila Tilanza Vivo ya sana Mabanza mameki mabanza menoko Tilanza kekezi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Mabanza mameki mabanza menoko Zilazangi kezi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Unapasi ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele Unapasi ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele Umayela ngetita dada utondele Umatanga ngetita tondele Umayela ngetita dada utondele Umatanga ngetita tondele Mabanza mameki mabanza menoko Zilazambi kesi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Mabanza mameki mabanza menoko Zilazangi kesi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Mabanza mameki mabanza menoko Zilazangi kesi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Mabanza mameki mabanza menoko Zilazangi kesi lazenoko Yetisani langa Koso tambudira mambunga nemuketika Oh mfumu Nzila nzambi Basi Emyangala Simbeno Loazo Kio Kiamba Hallelujah Mabanza mameki mabanza menoko
Nzambi kezi la zenoko oh etisa dilanga koso utambudira mambunga memuketika Wachungwa. No, no, no. You can stand in a malu. Dala Fabrice. Fabrice. Jogo, já meti jogo. Ça nous a trouvé en plein préparatif ici. Zila Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa. Zila Nzambi ena pasi emyangala
Simbeno, l'oiseau Kiampa. Mononza mbingeti mona, malwe tivanganga.